Me li na. Ntawm no yog me li yuav tuaj nyob rau thaj tsam ntawm no na. Tsis tau txog thoob haim thiab, tab sis qhov no kuj xis nyob kawg li os. Kuv xav tias nej cov me phooj ywg uas nyob hauv Facebook no ces ntshe nej yuav pab hlub kawg nkaus li os. Lawv nyob rau tim tod los. Thov koj mus zoo os niam laus me li, zoo siab os, zoo siab ua tsaug nawb. Siab ua tsaug. Zoo kawg mas. Txhua zaus es tus me niam laus nyob laij nws tus Facebook no ces nej niam pom nws hais lus luag ntxhi rau nej.